Ivica Prtenjača. Roma Rosa. Druga pjesma. Ke komiko! Kako komično sam nagazio Marokanca u mjenjačnici. Jebi se, rekao sam, naviknut da se poslije zapuca i da sitniš neko vrijeme pršti po mramornim stolovima, zajedno s raspadnutim staklom i kapljicama krvi. Ali Marokanac mi je ponudio rođakinju u Via Liberta, samo 5 minuta odavde. Ona se upravo tušira, gipka kao valovi.